Thaum Yexus nyob hauv Ximoos tus uas thaum mob ruam ib zaug lawm lub tsev tom lub zos Npethanis. Thaum Yexus tab tom noj mov, muaj ib tug poj niam nqa ib hwj roj tsw qab uas kim heev tuaj hliv rau Yexus taub hau. Thaum cov thwj tim pom li ntawd, lawv tsis txaus siab thiab hais tias, Ua li cas muab cov roj tsw qab ntawd nkim pov tseg? Yog muab hwj roj ntawd muag yuav tau nyiaj ntau, thiab muab cov nyiaj ntawd mus pub rau cov neeg pluag kuj zoo dua. Yexus twb paub tej uas lawv hais ntawd lawm, nws hais rau lawv hais tias, Ua li cas nej yuav ua rau tus poj niam no nyuaj siab? Qhov uas nws ua rau kuv ntawd yog qhov zoo. Yeej yuav muaj cov neeg pluag nrog nej nyob mus li, tiam sis kuv yuav tsis nrog nej nyob mus ib sim neej. Qhov uas tus poj niam no hliv roj tsw qab rau kuv lub cev, twb yog nws tu kuv lub cev cia rau hnub uas faus kuv. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, qhov uas tus poj niam no ua yuav nrov ncha mus rau hauv qab ntuj no txhua qhov uas muaj neeg mus qhia txoj moo zoo, kom sawv daws nco txog tej hauj lwm. Nyob rau hauv Lukas tshooj 10 nqe 39 txog 42. Mathas muaj ib tug niam hluas hu ua Malis. Malis los zaum ntawm Yexus ko taw thiab mloog Yexus qhia. Mathas ntxhov siab rau tej hauj lwm ntau uas nws kov tsis yeej. Nws los hais rau Yexus hais tias, Tus Tswv, koj tsis paub hais tias kuv tus niam hluas cia kuv tib leeg ua hauj lwm xwb los? Koj hais kom nws cia li los pab kuv ua hauj lwm. Tus Tswv teb hais tias, Mathas, Mathas, koj txhawj thiab ntxhov siab rau ntau yam hauj lwm kawg li, tiam sis tsuas muaj ib yam zoo xwb. Malis twb xaiv yam zoo ntawd lawm, tsis muaj leej twg yuav txeeb tau yam uas nws muaj ntawd mus li. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 11 nqe 1 mus txog rau tshooj 12 nqe 11. Muaj ib tug txiv neej hu ua Laxalus nyob hauv lub zos Npethanis, nws mob heev. Npethanis yog lub zos uas Malis thiab nws tus niam laus Mathas nyob. Tus Malis no yog tus uas muab tshuaj tsw qab hliv rau Yexus ko taw thiab nws muab nws cov plaub hau so. Tus Laxalus uas mob heev ntawd yog Malis tus nus. Laxalus ob tug muam txib neeg mus hais rau Yexus hais tias, Tus Tswv, koj tus phooj ywg uas koj hlub mob heev. Thaum Yexus hnov li ntawd, nws hais tias, Laxalus tus mob no yuav tsis ua rau Laxalus tuag, tiam sis Laxalus tus mob yuav ua rau Vajtswv tau koob meej thiab yuav ua rau Vajtswv tus Tub tau koob meej. Yexus hlub Mathas thiab Mathas tus niam hluas thiab Laxalus heev. Thaum uas Yexus hnov hais tias Laxalus mob heev ntawd, nws tseem nyob ntawm qhov chaw ntawd tau ob hnub ntxiv. Ces Yexus hais rau nws cov thwj tim hais tias, Peb cia li rov qab mus rau nram lub xeev Yudas. Cov thwj tim teb hais tias, Xib hwb, nyuam qhuav tsis ntev no cov neeg uas nyob nrad twb muab pob zeb ntaus koj, koj tseem yuav rov qab mus nrad dua thiab los? Yexus hais tias, Ib hnub muaj 12 txoos teev puas yog? Yog li ntawd tus uas taug kev nruab hnub yuav tsis dawm rau qhov nws pom qhov kaj uas ci rau lub ntiaj teb. Tiam sis yog nws taug kev hmo ntuj nws yuav dawm, rau qhov nws tsis muaj qhov kaj. Tom qab uas Yexus hais li no tas lawm, nws rov hais tias, Peb tus phooj ywg Laxalus nws tsaug zog lawm, tiam sis kuv yuav mus tsa nws sawv. Cov thwj tim teb hais tias, Tus Tswv, yog nws tsaug zog lawm, nws tus mob yeej yuav zoo. Yexus hais li ntawd yog hais tias Laxalus twb tuag lawm, tiam sis cov thwj tim xav hais tias Yexus hais txog qhov uas Laxalus tsaug zog xwb. Yog li ntawd Yexus txawm qhia tseeb rau lawv hais tias Laxalus twb tuag lawm, Tiam sis kuv zoo siab uas muaj nej, kuv thiaj tsis nrog nws nyob ntawd. Kuv ua li no kom nej ntseeg kuv. Peb cia li mus xyuas nws. Thomas, tus uas hu ua Txaib, thiaj hais rau cov phooj ywg thwj tim hais tias, Peb cia li nrog xib hwb mus, peb thiaj yuav tau nrog nws tuag ua ke. Thaum Yexus mus txog hauv Npathanis, Yexus hnov hais tias lawv twb muab Laxalus faus tau plaub hnub lawm. Lub zos Npathanis nyob ntug deb ntawm lub nroog Yeluxalees mus kwv lam li 3 kis lus mev kev. Cov Yudas muaj coob leej tuaj nplig Matas thiab Malis nkawd siab, rau qhov nkawd tus nus tuag lawm. Thaum Matas hnov hais tias Yexus tab tom taug kev tuaj, Matas txawm mus tos Yexus, tiam sis Malis nyob hauv tsev. Matas hais rau Yexus hais tias, Tus Tswv, yog koj nrog peb nyob ntawm no, kuv tus nus yuav tsis tuag. Tiam sis kuv paub hais tias txawm yog nim no koj thov Vajtswv ib yam dab tsi, Vajtswv yeej yuav muab yam ntawd rau koj. Yexus hais rau Matas hais tias, Koj tus nus yeej yuav sawv rov qab los. Matas teb hais tias, Kuv paub hais tias thaum txog hnub kawg nws yeej yuav sawv rov qab los tiag. Yexus hais rau Matas hais tias, Kuv yog txoj kev sawv hauv qhov tuag rov qab los thiab yog txoj sia. Tus uas ntseeg kuv, txawm yog nws tuag lawm los nws yeej yuav muaj txoj sia. Tus uas muaj sia nyob thiab ntseeg kuv, tus ntawd yuav tsis tuag ib zaug li. Koj puas ntseeg kuv tej lus no? Matas teb hais tias, Yog tiag, tus Tswv. Kuv ntseeg hais tias koj yog tus Mexiyas uas yog Vajtswv tus Tub uas los rau hauv lub ntiaj teb no. Tom qab uas Matas hais li no tas, Matas txawm rov los thiab hais twj ywm rau nws tus niam hluas Malis hais tias, Xib fwb tuaj lawm, nws nug nug koj. Thaum Malis hnov dheev li ntawd, Malis txawm sawv tsees thiab tawm ceev nrooj mus cuag Yexus. Yexus tuaj tsis tau txog hauv zos, tiam sis nws tseem nyob ntawm qhov chaw uas Matas mus tos nws. Cov Yudas uas tuaj nplig Malis hauv Malis tsev pom Malis sawv tsees tawm ceev nrooj mus lawm, lawv txawm raws nws qab mus. Lawv xav hais tias nws yuav mus quaj tom lub ntxa. Thaum Malis mus txog ntawm qhov chaw uas Yexus nyob, nws pom dheev Yexus, nws txawm txhos caug ntua rau ntawm Yexus ko taw, nws hais tias, Tus Tswv, yog koj nrog peb nyob ntawm no, kuv tus nus yuav tsis tuag. Thaum Yexus pom Malis thiab cov Yudas uas nrog Malis tuaj ntawd quaj quaj, Yexus hlub lawv thiab nyuaj siab kawg li. Yexus thiaj nug lawv hais tias, Nej coj Laxalus mus faus rau qhov twg lawm? Lawv teb hais tias, Tus Tswv, koj cia li mus saib. Yexus txawm quaj. Yog li ntawd cov Yudas hais tias, Nej saib, Yexus hlub Laxalus kawg li. Tiam sis lawv cov ntawd muaj qee leej hais tias, Nws twb kho tau tus txiv neej uas dig muag kom pom kev, nws ua tsis tau kom Laxalus tsis txhob tuag los? Yexus rov nyuaj siab kawg li. Yexus mus rau tom lub qhov ntxa uas luag txaug rau ntawm ib phab pob zeb thiab muaj ib daim txiag zeb npog lub rooj ntxa. Yexus hais tias, Nej cia li muab daim txiag zeb tshem tawm. Matas uas yog tus tuag ntawd tus muam teb hais tias, Tus Tswv, peb twb muab nws faus tau plaub hnub lawm, ntshai nws twb tsw tsw lwj lawm. Yexus hais rau Matas hais tias, Kuv puas tau hais rau koj tias yog koj ntseeg koj yeej yuav pom Vajtswv lub hwj chim xwb no? Yog li ntawd lawv thiaj muab daim txiag zeb tshem tawm. Yexus txawm tsa qhov muag saib saum ntuj thiab hais tias, Txiv, kuv ua koj tsaug uas koj mloog kuv tej lus thov. Kuv paub hais tias koj yeej ib txwm mloog kuv tej lus thov. Kuv hais li no kom cov neeg uas nyob ntawm no ntseeg hais tias koj yog tus uas txib kuv los. Thaum Yexus hais li ntawd tas, nws txawm hu nrov nrov hais tias, Laxalus, koj cia li tawm los! Laxalus txawm tawm los. Tej ntaub tseem qhwv nws tej taw thiab muaj ib daim ntaub npog nws lub ntsej muag. Yexus hais rau lawv hais tias, Nej cia li daws tej ntaub uas qhwv nws ntawd thiab cia nws mus. Thaum cov Yudas uas tuaj xyuas Malis pom tej uas Yexus ua ntawd, muaj ntau leej ntseeg Yexus. Tiam sis muaj qee leej rov mus cuag cov Falixais thiab qhia tej uas Yexus ua ntawd rau lawv. Cov Falixais thiab cov thawj ntawd, cov pov thawj mus sab laj rau cov nom tswv hais tias, Peb yuav ua li cas rau tus txiv neej uas ua tau yam txuj ci tseem ceeb no? Yog peb cia nws ua li no, nyob tsam cov pej xeem yuav ntseeg nws tas, thiab cov nom tswv Loos yuav tuaj muab lub tuam tsev rhuav pov tseg thiab muab peb haiv neeg ua kom puas tsuaj tas. Lawv cov ntawd muaj ib tug hu ua Kaiyafas. Xyoo ntawd nws ua tus pov thawj hlob. Nws hais tias, Ua li cas nej yuav ruam ua luaj? Nej tsis paub hais tias cia ib tug tuag theej sawv daws zoo dua li uas cia tag nrho peb haiv neeg raug kev puas tsuaj huv tib si no? Qhov tseeb, tej lus uas nws hais ntawd tsis yog nws lam hais, nws hais li ntawd rau qhov xyoo ntawd nws ua tus pov thawj hlob. Yog nws qhia ua tej hais tias Yexus yuav tuag theej cov Yudas lub txhoj, thiab tsis yog rau lawv xwb, tiam sis nws yuav coj tag nrho Vajtswv cov me nyuam uas khiav mus nyob txhua qhov lawv rov los nyob ua ke dua. Txij hnub ntawd los cov Yudas tej nom tswv txawm tuav hau yuav muab Yexus tua pov tseg. Yog li ntawd Yexus thiaj tsis tab meeg mus mus los los hauv lub xeev Yudas lawm, tiam sis nws mus rau tom ib lub nroog hu ua Efalayees uas nyob ze tiaj suab puam. Nws nrog nws cov thwj tim nyob ntawd. Thaum ntawd twb yuav txog lub caij uas cov Yudas ua kev cai hla dhau. Muaj neeg coob coob tuaj pem tej yaj sab tuaj rau hauv lub nroog Yeluxalees. Lawv yuav xub tuaj ua kev cai ntxuav ua ntej tso mam li ua kev cai hla dhau. Thaum lawv tuaj ua ke rau hauv lub tuam tsev, lawv xam saib puas pom Yexus. Lawv sib nug hais tias, Nej xav li cas? Nws puas tuaj ua kev cai ntawm no los tsis tuaj? Cov thawj ntawd, cov pov thawj thiab cov Falixais twb hais rau sawv daws lawm hais tias, yog leej twg paub hais tias Yexus nyob qhov twg, cia li mus qhia rau lawv, lawv yuav muab Yexus ntes. Yauhas tshooj 12. Tshuav rau hnub mas txog lub caij ua kev cai hla dhau, Yexus txawm mus rau hauv lub zos Npethanis. Laxalus tus uas Yexus tsa sawv hauv qhov tuag rov qab los nyob hauv lub zos ntawd. Lawv ua ib pluag hmo rau Yexus noj. Mautas ua tus txhab zaub mov. Laxalus yog ib tug ntawm cov neeg uas nyob nrog Yexus zaum ua ke ntawm rooj mov thiab. Ces Malis txawm muab tau ib hwj roj tsw qab kim heev uas yog muab roj Naludas ua los hliv rau Yexus ob txhais taw thiab muab nws cov plaub hau so. Cov roj ntawd tsw thoob plaws hauv tsev. Thaum Yexus cov thwj tim tus hu ua Yudas Ixakali-us, tus uas yuav ntxeev siab rau Yexus, pom li ntawd nws txawm hais tias, Ua li cas tsis muab hwj roj tsw qab no coj mus muag 300 lub nyiaj, thiab muab cov nyiaj ntawd coj mus pub rau cov neeg pluag? Yudas hais li ntawd tsis yog vim nws hlub cov neeg pluag, tiam sis vim nws yog tub sab, Nws yog tus ceev lub hnab nyiaj thiab nws pheej qee coj mus siv. Tiam sis Yexus hais tias, Cia nws ua nws, nws npaj tej no tseg rau hnub uas faus kuv. Yuav muaj cov neeg pluag nrog nej nyob mus li, tiam sis kuv yuav tsis nrog nej nyob mus li. Cov Yudais muaj ntau leej hnov hais tias Yexus tuaj nyob hauv lub zos Npathanis, yog li ntawd lawv txawm tuaj rau hauv thiab. Tsis yog lawv xav pom Yexus xwb, tiam sis lawv xav pom Laxalaus tus uas Yexus tsa sawv hauv qhov tuag rov qab los thiab. Vim li ntawd cov thawj ntawd, cov pov thawj thiaj tuav hau yuav muab Laxalus tua pov tseg, vim hais tias qhov uas Yexus tsa Laxalus sawv ntawd ua rau cov Yudas coob leej ntseeg Yexus thiab tso cov pov thawj tseg lawm.